Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para hadirin, para asatid, para seppo sè molja, kaum muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat sadhâjâ. Pertama, sè palèng utama, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè rajâ manabi bâdâ panyambutan otabâ panyalenggaraan sè korang berkenan. Bhâdhân kaulâ mewakili tuan rumah mator sakalangkong dâ' ajunan sadhâjâ sè ampon rabu, sè ampon meluangkan waktu menghadiri haul rama kaulâ, Raden Kiai Haji Muhammad Bakir, sareng kaka' kaulâ, Raden Haji Nizar Effendi. Para hadirin sè molja, mungkin para rabu bânnya' sè ta' kennal sareng kaulâ, ghi? Nyamana kaulâ Bustanul Arifin Zainullah, pottra nomer 4 dâri Kiai Muhammad Bakir. Nomer 4. Ghi, nomer 1 Kè Nizar, nomer 2 Nyai Tete, Nyai Tin, nomer 3 Raden Fandi, sè mangkèn bâdâ è Sidoarjo. Nomer 4 kaulâ, Bustanul Arifin, alèngghi è Jakarta, è Bintaro. Nomer 5, Miftahul Baroroh, bâdâ è Lampung. Nomer 6, Kè Zulkifli. Ennem dâri èbhu kaulâ, rama kadhuwân pottra ennem. Dâri èbhu Nyai Syarifah, rama kadhuwân pottra empa'. Khairun Nisa, Dwi Yahyuni, Al Hisham Hidayatullah, Ita Mufarrohah. 10 sadhâjâ. Nyatana 11. Sè palèng seppo nyamana Mas Ilham. Tapè adhingghâl omor bâkto omor 8 arè. Dhâddhi Mas Ilham kobhur neng ka'dissa bhâreng. Para rabu sadhâjâ, kaulâ memang meninggalkan bâta taon 81. Pas lahir Topik. Topik lahir kaulâ nyantrè ka Bogor. Dhâddhi, na'-kana' sè ngodâ'ân bânnya' sè ta' kennal kaulâ, ghi. Terros abit jhârâng palèman, kaulâ nyambi rajhi, dimma Nyai Sari? Mana istri saya itu? Nèka bâdâ rajhina kaulâ. Kaulâ andi' rajhi sèttong, andi' ana' tello', andi' kompoy sèttong. Jelas, ghi. Manabi mangkèn tapangghi neng jhâlân, tolong ètegor kaulâ. Kaulâ saomoran sareng Kak Mesku mungkin, ghi? Kak Maksum, sèra polè? Sè bâdâ ka'dinto. Mon Kak Vivi lebih tua, jauh. Kak Ahya, Ahya samangkèn bâdâ Malaysia. Sèra polè? Aris, saomoran kaulâ. Para rabu sadhâjâ, sareng Mas Topik kaulâ soro menyambut tapè semua abit sambil menunggu Pak Ustadz, ghi. Para rabu sadhâjâ, bâkto rama adhingghâl omor, kaulâ bâdâ neng Amerika, sekolah. Ra-kèra rajhi kaulâ bhubhut 8 bulân mungkin. Bulan Juli 92. Secara teknis, kaulâ ta' mungkin paleman. Nomer sèttong, tadâ' ghunana paleman, polana penerbangan 2 arè. Dari Amerika dâ' ka'dinto 2 arè. Numpak pesawat 2 arè. Bân polè larang ongkos, mungkin ta' andi' ongko. Dhâddhi kaulâ kèrèm du'a saos dari jauh. Kan kaulâ teppa' neng Amerika tahlilan, bâdâ tahlil, bâdâ sholat gaib, saterrossèpon, ghi. Para rabu sadhâjâ, bâdâ carèta sakonè', mangkèn carèta Isra Mi'raj nomer 2. Bâdâ carèta sakonè', saporana manabi kaulâ ca' Madhurâna ampon loppa, kaabidhân neng Amerika pon. Kaulâ kèra-kèra mangkat sekolah Januari 92, ghi. Januari 92. Kaulâ toju' neng ka'dissa'. Nèka ghu-lagghu sengaja lakar amèt, kaulâ amèt, amèdhâ ka rama, mangkadhâ sekolah. Ghi. Ghu-lagghu, napa, ngèdingngaghi radio. Lambâ' ghi' tadâ' HP, ghi. No, taon 92 tadâ' HP. Kaulâ toju' neng ka'dissa', rama nèka almarhum pas mangkadhâ tahlil otabâ tafsir. Kaulâ toju', rama dâteng. Rama pamèt dâ' kaulâ. "Ayo, ya pamèt, engko' tako' lo' nyapo'," ca'èpon. Dhâddhi sè andi' firasat rama kaadâ'. Pamèt, kaulâ na'-kana' bisa èpamèdhi sareng orèng towa, kan, lo' mungkin, ghi. Artèna mungkin pertemuan terakhir. Pertemuan terakhir kaulâ sareng rama, dhâddhi amèt, "Yo, nyo'on, mènta du'ana, sèngko' mangkadhâ sekolah, kaulâ dâ' nèka lambâ'." Tapè, ra-kèra 8 bulân dâri kejadian ka'dissa' rama adhingghâl omor. Èngghi, omor ka'dissa' para hadirin, kasokanna Allah, pastè, "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." "Idza jaa ajaluhum," ca'èpon Al-Qur'an ghi, tidak dapat, kalau sudah datang ajalnya, tidak dapat dimajukan atau dimundurkan 1 detik pun. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâna nèka samangkèn camat. Napa camat? Calon matè, èngghi. Camat sadhâjâ nèka, camat. Nah, mènangka camat, calon matè, dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nyo'on ka Pangèran, malar moghâ èparènga husnul khotimah, èparènga jembhâr kobhurannèpon. Ghellâ' kita sadhâjâ lastarè adu'a tahlil ka Rama sareng ka Kak Nizar, ghi. Tarètan sadhâjâ, tahlil panèka, ucapan tauhid. Ucapan tauhid mengesakan Allah. Mengesakan Allah adalah tiada lagi yang lebih agung, lebih besar kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Islam, kita diajarkan tidak ada menggantungkan kepada siapa pun, percaya pada pertolongan Allah. Tapè bâdâ sarat sadhâjâ. Napa saratta? Berbuat baik. Ghellâ' qari kita menyampaikan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idzukum la'allakum tadzakkarun. Wallahu ya'lamu ma tasna'un." Dhâddhi, kaulâ sareng panjhennengngan èparènta tello'. Èparènta tello' hal. Nomer sèttong, berlaku adil. Napa polè pemimpin? Wajib berlaku adil. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Nomer dua, berbuat baik. Berbuat baik nèka napa? Ihsan nèka para rabu sadhâjâ, sampèyan berbuat baik, tapè tadâ' orèng sè onèng, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka bânnèng hadis bâdâ pelajaran, tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Memberi lebih baik dari menerima. Kalau perlu, tangan kanan memberi, tangan kiri nggak boleh tahu. Èngghi, napa artèna? Mon marè asadhekah, mon marè infak, jhâ' la-bâlâ, jhâ' pamer-pamer, ghi. Mon serrèng apamer, èlang ghânjhârân nèka. Polana nyamana riya'. Riya' nèka terro èpamer, terro èpojhi orèng. Èlang, Pa', ghânjhârân panèka. Sampèyan kalangkora panjhennengngan sè coma ollè ghânjhârân dâri manossa. Ta' ètong dhâddhi ibadah. Innallaha ya'muru bil adli wa ihsan wa ita'i dzil qurba, dan sambunglah kekerabatan, jaga silaturahmi. Jaga silaturahim, napa polè satarètanan? Jhâ' orèng jhâu kodhu jâgâ silaturahmi, jhâ' atokaran, ghi. Jhâ' ampo sa'-kasa', ghi. Gosip. Adâ' nèka, tadâ' ajaran Islam gosip. Napa gosip? Ghibah. Ghibah ngerasanèn. Napa ngerasanèn? Ngerasanèn nèka sampèyan acaca kajhubâ'ân orèng laèn, mon orèng laèn nèka ngèdhing, orèng laèn kan ta' senneng. Nèka nyamana ghibah. Dilarang, ghi. Wa ita'i dzil qurba. Nah, karena silaturahmi dijaga, adil, berbuat baik, menjaga silaturahmi. Perintahna tello'. Orèng Islam èparènta tello'. Orèng Islam èlarang tello' kèya. Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dilarang fahsya. Napa fahsya nèka? Berbuat buruk. Cegahlah fahsya wal mungkar, dan kemungkaran. Mon bâdâ korupsi, lapor. Ghi, mon bâdâ orèng nèlep pèssè, napa polè pèssè negara, lapor. Nèka nyamana mencegah korupsi, ghi. Mencegah kezaliman. Pola bâdâ sampèyan ngatèla' kezaliman, lapor. Para rabu sadhâjâ, neng ka'dinto bâdâ na'-kana' KKN. KKN dari Sekolah Tinggi apa, Agama dan Dakwah, ghi. Dari Surabaya. Mereka mempraktikkan ilmunya kepada kita. KKN nèka, KKN bener, Pak, bener, kuliah kerja nyata. Mereka turun ke desa, ikut membina desa, manabi bâdâ nèka na'-kana' 10, ghi, 10. 10 tolong sapa sadhâjâ. Napa polè pas pola bâdâ sè terro amantowa nèka, èyatorè. Ghi' lajang sadhâjâ, ghi' kosong, brondong. Saè nèka kaangghuy manto, ghi. Kalau yang nggak bisa bahasa Madura, teman-teman KKN ini masih single, masih brondong, kalau mau ambil mantu, silakan lamar sendiri. Pola, siapa tahu ada kecantol sama orang desa sini. Para rabu sadhâjâ, kita diperintah tiga, dilarang tiga. Adil, ihsan, silaturahmi. Dilarang tiga, mencegah keburukan, mencegah kemungkaran, mencegah kezaliman. Insya Allah, manabi nèka dijalankan, insya Allah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ diberikan kenikmatan di dunia, di akhirat dulu oleh Tuhan, dicatatkan di akhirat. Setelah itu diberikan kemenangan selama di dunia. Napa nèka kemenangan? Insya Allah, mon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ berbuat baik, bâlessanna langsung kontan neng dhunnya. Neng akhirat èngghi, insya Allah. Manabi berbuat buruk di dunia, insya Allah balasannya langsung juga kontan di dunia. Para rabu sadhâjâ, mangkèn kiai penceramah insya Allah akan menjelaskan apa itu perjalanan Isra dan Mi'raj. Apa itu yang paling jarang diceritakan adalah perjalanan Isra. Isra tadi sudah disebutkan oleh qori kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Pada kira-kira tahun keempat Hijriah, setelah Rasulullah mengalami tahun dukacita. Mengapa disebut tahun dukacita? Siti Khadijah, istrinya yang tercinta, meninggal dunia. Abu Thalib, pamannya yang mengasuh Rasulullah sejak kecil, meninggal dunia. Kanjeng Nabi nèka sedih, merenung terus. Merenung, mon orèng merenung sossa bit-abit, kan bahaya, ghi, imanna, ghi. Ngelantur ke mana-mana. Nah, sareng Malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, saya diperintah oleh Allah untuk membersihkan hatimu." "Bagaimana ya Jibril?" "Ikut aku." Rasulullah teppa' ka sarèn, kemudian èajhâk sareng Malaikat Jibril. Bâdâ sebagian riwayat mengatakan dibelah hatinya, dicuci dalam ukuran sekejap, kemudian dibawa jalan dari Mekah ke Masjidil Aqsa neng Palestina. Mon nompa' pesawat dari Mekah dâ' Palestina ra-kèra 4 jam. Nah, Rasulullah coma sekejap, akeddhep pon dâpa' ka Masjidil Aqsa. Coma akeddhep dâpa' ka Masjidil Aqsa. Èngghi, mon kadhi panèka mukjizat, ghi, kaulâ sareng panjhennengngan ta' bisa mèkkèr, ta' dâpa' pèkkèran, ta' dâpa', Bapak dan Ibu sekalian. Ra-kèra ibaratnya dalam sekejap bisa sampai ke Palestina dari Mekah, ibarat nèka, manabi sampèyan menyaksikan misalnya, bâdâ bilis nèka, bilis ajhâlân. Kemudian bilis nempel ka kalambhi. Oke, nempel ka kalambhi nèka, terus sè ètempelin nompa' pesawat ke Jakarta. Dâpa' Jakarta, bilis sè toron lo' matè, atemmo bi' bilis Jakarta. "Bilis, dâri dimma, Bang?" "Sèngko' bilis Madhurâ." "Mè' dâpa' ka Jakarta, mè' cè' ceppetta?" "Oh, Bang lo' kèra parcajâ." Nah, kata nèka cara pikiran, ghi. Dhâddhi, mon padâ bilis acaca, bilis Jakarta lo' kèra parcajâ. "Masa bohong kamu? Masa ke Jakarta cuman sejam?" Mon bilis ajhâlân ka Madhurâ, mungkin 30 taon ghi buru dâpa', ghi. Tapè jhâreng nompa' kalambhina orèng, orèng nompa' pesawat, dhâddhi dâpa', nah, nèka Isra Mi'raj. Karena Rasulullah diangkat oleh Allah, kemudian secepat kilat sampai ke Masjidil Aqsa. Orèng akal ta' bisa mencerna. Tapè mon orèng kita beriman, sami'na wa atho'na, insyaallah kaulâ parcajâ. Sampè' ra-kèrana begitu selesai Mi'raj, bânnya' orèng kafir atanya, "Eh Muhammad, kalau kamu benar dari Masjidil Aqsa, tolong ceritakan di mana kafilah kami." Kafilah nèka pedagang, sè perjalanan darat lambâ' ghi, perjalanan darat dari Mekah sampai Palestina. Rasulullah bingong, wah, bâdâ sè atanya polè, orèng kafir. "Rasulullah, hei Muhammad, kalau benar kamu benar-benar ke Masjidil Aqsa, saya tanya sekarang, berapa jumlah jendela Masjidil Aqsa? Bârâmpa jumlana jendelana?" Ta' kèra ngètong, ghi. Sampèyan mon entar ka Mekah, masa' mètong jendela, ta' kèra, kan? Masa' entar umroh mètong jendela, itu kan nggak mungkin. Nah, Rasulullah ètanya ka nèka sareng orèng kafir, Rasulullah merenung, "Ya Allah, berikanlah kami bantuan." Dalam sekejap, ditunjukkan semua di hadapannya, seperti kalau sekarang mungkin video. Video lewat di depan Rasulullah, dengan tenang Rasulullah menjawab, "Ya, kafilah tempat kamu masih ada di sini. Kira-kira 2 hari lagi sampai sini." Dijawab dengan tepat, karena dapat petunjuk Allah. Jumlah, apa, jendela Masjidil Aqsa sebesar ini jumlahnya, karena diberikan videonya di depannya. Zaman dulu sudah ada video. Tapi kita kan nggak paham. Nah, kira-kira dimensinya berbeda, Bapak Ibu sekalian. Dimensi dunia kita dengan dunia kegaiban itu sangat berbeda. Demikian juga ketika Rasulullah dimi'rajkan, diangkat dari tempatnya sampai ke langit ketujuh. Bagi kita kan nggak mungkin. Banyak orang, banyak para ilmuwan neng Amerika menghitung berapa kira-kira kecepatan Rasulullah sampai ke atas. Sudah dihitung oleh para ahli, sekian puluh kali kecepatan cahaya. Saya bukan ahlinya, jadi tidak paham. Intinya, yang kendaraan yang disebut buraq, yang dikendarai oleh Rasulullah jauh lebih cepat dibandingkan kedipan mata cahaya. Langsung dapat. Nah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mangkèn atanya ka Pak Ustadz, dalam setiap langit, dari langit pertama sampai langit ketujuh, Rasulullah bertemu dengan arwah para nabi. Sampai terakhir, sampai ke yang sebelum, pada langit kedelapan, bertemu dengan Nabi Musa. Kemudian kita sudah paham semua, kaulâ sareng panjhennengngan sè ampon onèng sadhâjâ carètana. Awalla nèka kaulâ sareng panjhennengngan èparènta abhâjâng, asholat 50 kali sehari semalam. 50 kalè. Èparènta bhâjâng 50 kalè saarè. Nabi Musa protes, "Muhammad, ya Rasulullah, umatmu nggak akan kuat sholat 50 kali sehari. Masa bisa abhâjâng 50 kalè saarè, lèma kalè ampon bolong-bolong, ki?" Terus, singkat cerita, akhirnya kita dapat perintah sholat untuk sholat lima waktu, lima kali, dan seterusnya. Mangkèn sè nèka, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mungkin atanya, ngèrèngngaghi sè saè sareng kepada para penceramah, insyaallah banyak èlmona. Hadirin para rabu sè dimuliakan Allah, dalam haul ke-32, haul pertama, dari samangkèn Ramah ampon adhingghâl omor 33 tahun yang lalu. Kemudian Mas Nizar, 4 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu sebetulnya, bulan, apa, bulan Hijriah dan bulan Masehi, 3 tahun yang lalu. Insya Allah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollè syafaat, akompol silaturahmi kadhi panèka, insya Allah mendapat syafaat napa polè sareng membaca sholawat terus-menerus kepada Rasulullah. Hadirin sadhâjâ, bâdâ empa' bacaan, empa' amalan sè kodhu èamallaghi sareng anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Empat bacaan panèka lebih dahsyat dari bumi dan seisinya. Napa nèka? Subhanallah, Maha Suci Allah. Walhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Walhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, huwallahu akbar. Baca nèka terros, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, seterusnya. Ajhâlân ka sabâ, olahraga, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallah, dan seterusnya. Insya Allah nèka diberi kekuatan moral dan mental kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Napa nèka artinya? Berzikir kepada Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Sesungguhnya berzikir, mengingat kepada Allah, menenangkan hati. Hati menjadi tenang. Pola bâdâ masalah è roma, bânnya' otang, bânnya' sè naghi otang, bânnya' aotang dan seterusnya. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Berzikirlah kepada Allah, insya Allah hatinya akan tenang. Nèka Quran, Pak. Bânnè kaulâ nèka, Quran. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sesungguhnya dengan berzikir kepada Allah, insya Allah menenangkan hati. Mon ta' parcajâ ka Quran, pastè parcajâ ka sèra. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, nèka coma sambutan nèka. Ghi, kaulâ samangkèn, marèn mangkèn kaulâ amèdhâ, polana ghu-lagghu kodhu mangkat polè. Kaulâ pon senneng la dâpa' ka ka'dinto, la abit kaulâ ta' hadir Isra Mi'raj nèka, polana kesibukan, ghi. Dhâddhi samangkèn kaulâ alhamdulillah senneng bisa dâpa' ka ka'dinto. Enga' jhâman lambâ' ghi' nè'-kènè'èng nèka, ghi. Ghi' karana nèka. Tapi insyaallah para rabu sadhâjâ nyo'on sapora manabi bâdâ sè pangatoran otabâ hidangan sè korang berkenan, atas nama tuan rumah dan atas nama panitia, mohon maaf sebesar-besarnya. Semoga amal ibadah Bapak dan Ibu sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sambutan yang agak diperpanjang sedikit. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.